Кичи батыр. Бу къыргъызла неме тарта элле да, кёкпар. Аны мен къалай эсе джараталмайма. Асыры былай мыллыкны атыб къоялла, атны да тюйюб, джанын алыб. Уаллахи, бек аман къыйын ишди ол. Ол оюнну къайдан тапхан? Прямо башына уралла атны. А бизде Къарачайда урмай. Огъай, бизде атны башына ургъандан эсе, къарачайлы атасыны башына ургъандан да аман кёрюнеди ол. Ат бла, атны тюз, къамчы не ючюн ишленнгенди? Атны, ха, былай къолунгда таякъны алыб джюрюген, ол ушамагъан затды. Къамчы ол атны кесини немесине кёре къуралгъанды. Керегиди ол аны. Ат джеринг болса, алай къайдам, джюгенинг болса, ол атны не къадар да омакъ этерге кюрешгенле. А къамчысыз баргъан адамны кёрсе, омакъ ат джерде, омакъ атда ойнаб баргъан атны юсюнде, аны, ой, ананг бергенин ашагъын. Къамчысы болмай ол аламат атда баргъаннга къара дегендиле. Ма аллай бир магъанасы барды къамчы бла атны. Орну ачыкъ болгъан, не? Ай, ай. Ол, ала уа атны башына да сермей элле. Бир-бирде. Мен кесими атымы башыма урдула да, ат артына джыгъылыргъа аз къалыб, экинчи кирелмей къойдум мен. Тохта, сен да киргенсе кёкпаргъа? Киргенме. Энди оюн эди да, кире эдик, иги деменгили атла бла. А атны башына урса уа, ат алайгъа басмай. Эшекни бузгъа тартханча, ма аллай бир къыйынлыкъ болуб къалады. Экинчи джоппу атны кёрсе, алайгъа барыргъа да къоркъады ат. Ма аллай бир немеси барды. Ат энди акъыллы затды да, адамны нёгери, сёз ючюн. Ма бир джерге джолоучу болсанг, бурунлу суугъа барсанг, кёпюрю болмагъан, айтыргъа. Ол кёпюр, сен а ётерге керексе ол суудан. Ол къобуб келеди, ансы ётерча суу. Ол кюн сен алайда къаллыкъ тюлсе, атны бурдунг, кирдинг да, ётдюнг да кетдинг. Ат ташайды, сени да чыгъарды, кеси да чыкъды. Ма аллай бир джолоучулукъну керти кючлю ат бла бу заманнга джетерме деген джерине алай ышаныб чыкъгъандыла. Эшек бла базаргъа джюрюб тургъандыла. Ма бу Учкуландан, Къарт-Джуртдан, ма былай айтым. Ма бу джол бла, эшекле бла, не? Эшекле бла. Джюк джюклеб, бышлакъ, джау джюклеб келиб, ма мында энди таныгъан адамлары болгъан, алайда къоюб, ма алай джюрюгендиле. Машина неме болмагъан заманда. Ёгюз арба. Бу ат арба, ат арба да бу. Джолларыбыз келишмегенди, анга да бизни ма бу аман ныхыт дейбиз да. Сен аны эски джолун кёрсенг, бек аман сейирсинирге. Ары былай ётюб, артда чача айланнгандыла. Тюрклюле, мюрклюле, пленникле зат ишлеб, арба джолчукъ кючден этгенле. Ол сагъатда айтханла да, немеге баргъан заманда бир къызны къачырыргъа керек болуб баргъанла да. Сора атасы чыгъыб айтхан, харип, ол баргъанлагъа, джашны атасы. Ой, шо ныхытды, чыхытды, бир аман къоркъуулу джолду, бир сакъ барыб къайтыгъыз, деб тилегенди харип. Ол джангыз немеге? Ол немени башы бла баргъанды, арба кючден сыйыныб. Джарны. Ол джарны, къаяланы башы бла. Нязы да неме этди, кетди Къобаннга. Ма аллай бир немеси, ма бу ёзенни ичинде бюгюнлюкде, энди сиз кёрмегенсиз, мен да къыйырын кёргенме. Ма ол немелени. Ма алай джашагъандыла харип. Атны белинде, не? О, атны белинде, аты болгъан ат бла, аты болмагъан эшек бла. Ма алай джашауда кёбюсюне ат бизде, ма мында ат, эшек, горный транспорт деб орусла, аны ючюн айталла. Белинде, ат белинде кёб айланнганса да, кичи батыр, сен. Айланнганма, тейри, ма бюгюн. Кече, кюн, сёз ючюн, мен джашыракъ болуб, энди ат бла алай кёб айланмагъанма. Да. Къартларым айтыучан элле, атха ышансакъ, элтиб къояды юйге, къоша къалдым бургъан джерибизге деб. Тюзю алаймы эди? Тюппе-тюзю да алайды. Ат, боран болсун, къарангыгъа къалыб кетдинг эсенг, бир узакъ джолоучу болуб. Ма ол сени, ма ол ат джолу бла прямой алып барлыкъды. Къайдан келген эсенг ары, ызынга. А сен аджукъ да кёрлюксю къарангыда, къайдан кёрлюксю аны? Бек аман, бек аман аламатды атны акъылы да, неси да. Адам джолда къаллыкъ тюлдю. Кишнеген этеди ма бир къауум атны. Аягъыма да такъгъанма мен кече атны. Джукълап къалып, ийип къоймайым деп. Узун неме бла. Аркъан бла. Аркъан бла. Хи-хи-хи деп кишнеп, арлакъда отлап тургъан болмаса, къачан турлукъду бу дегенча. Ма аллай бир акъылы барды атны. Атны къамчы бла, сёз ючюн, башын ургъанны адамлыгъы джокъду, де да къой аны. Ол бир. Андан сора атны, къамчы не ючюн этилгенди? Къамчы атны юсюнде бир таякъчыкъны къолунга алыргъа, атны башын ур ол таякъ бла деп бермегенле аны. Атны саурусун ураса, бутун ураса, неме этип урмайдыла аны киши да. Джюрексинип. Джюрексинип. Просто ол атны сыйлап, ма былай башын сылагъанча этип, къамчы, ол билген этеди ол къамчыны. Ма аллай бир акъылы барды атны. Ол ат, ат, ит. Ит адамны, ма сёз ючюн, бир неме келип къалса, джыйын джанлы итинг бар эсе къатынгда, джыйын джанлы деп беш-алты болса айталла бёрюлеге. Ма аладан да къутхарыргъа боллукъду ит сени. Къуру чапханы бла, къуру неме этгени бла. Ит тыш адамны таныгъан этеди. Сеннге бир аманлыкъчы келди эсе, мыллыгын атады анга. Ма бурун, бурун джырлада барды. Немеледе, ый, марджа, итни бир чыгъындыр деп. Ол къызылбекле зат чапхан сагъатда, итлени бир чыгъындыр, къызчыкъ, деп къычыргъан адамла болгъандыла. Итле джетдиле, ол адам сау къалды да кетди. Ма аллай бир сакълайды ит адамны. Джанын къалдырады. Джанын къалдырады. Любой джерде, тили сёлешмегенликге, иесин таныгъан этип, ма ол келгенлеге ма аллай бир хыны чапхандыла ала. Кимин джыртханла, кимин неме этгендиле. Ма алайды джашауда. Ма бу этилиннген затла. Атны да, атны айтыргъа кереги. Юсюнде аламат заты, къолунда да къамчысы. Ой, бир адам ётюп бара эди ма былайтын деп, анга сейирсинип къарагъан этгенди. Ол ат кереги. Аны ол джарашса. Ат кереги да, къамчысы къолунда, къамчы уа хаман айтылынады. Ол аны атны башын тюерге алмайды да, юсюнде къамчы да, джамчы да, анга кёре бары да джарашып, алай джюрюгендиле бурун ала. Вот энди, къарнашчыгъым, сен да, ма сёз ючюн, бюгюн сау бол, сен да меннге, мен билгенимча, кёргенимча, ама бюгюн кесим этеме мен, мени 4-5 джылдан тургъан къамчилерим бар къошда, ма бюгюн да. Мен ала бла атланы тюйюп, неме этип айланмагъанма. Ну, минсенг атха, къамчинг болургъа керекди къолунгда, ол атынга кёре. Ма алай къуралгъанды Къарачайны адети да, неси да. Аллах разы болсун, Кичи Батыр къарнашым, бек аламат хапар айтдыгъыз, бек аламат затланы кёргюзтдюгюз, мен эшитмеген, кёрмеген затланы. Аллаху Тагъала сизге саулукъ да берсин. Кёп джаша. Кёп джашагъыз, иманлы болугъуз. Аллаху Тагъала сизден юлгю алып джашаргъа джаш тёлюге да Аллах насып этсин. Аллах разы болсун.